Basically, I've got some really annoying girl in my CSGO lobby. Like, I couldn't think of anything worse in terms of annoyingness. Like, seriously. So basically, I'm obviously gonna die here, but it's just so annoying how these people exist. Like, İvan, sana bir şey söyleyeceğim. Ananı dude, sikeyim. we need to communicate, okay? Where have they planted, do you think? Good game, pitch. What are you talking about, dude? Wow, okay, so... I'm gonna go short. Komik mi? Dude, Hadi you are best hadi. Bombayı çözsene anasını siktim. Komik mi? GG. Ananın amı GG git de çöz. Ananın amını sikeyim amını. Okay, so far, Yaramın başı. what are you talking about? Okay. We can do this bitch. Dude, okay, so 2A, 1A shorts, 2B. Okay. Yes. You fuck you motherfucker. Dude, Hızlı sikeyim başım döndü. dude, you're really annoying. You're making it unpleasant for me to play. Ananın amını kebap sokar siker. Oç. Anasının amını siker. Okay, CT spawn. Okay, we can do this Pampa. We are best. We are very sikici la, we are Okay. best sikici ya. Ne kadar Amınıza GG. vurum amınıza. Fuck off. Dude, Hadi siktir git. play nicely, please. Senin gibi bebeler yüzünden Türklere noob diyorlar sonra ya. La bir siktir amına kodu. Skype gel. Ya bir siktir git. Ping sıçıyor ping. Amına koyayım. Ananı sikeyim. Stupid voice as well. Aha Cardayız'ın sesi geliyor. Okay, Hepinizin so sesi I geliyor know lan you Cardayız wanna basınca. live. Skype gerizekalı. Vika yenge. Okay, so where are they, guys? Instead of discussing your whatever you're talking about. Bu Ivan Rus ama nasıl böyle bir aksanı var? Rus Where are they? gibi konuşur İngilizce. They're planted at B, yeah? Okay. Amınızı sikerim oğlum. FD server benden sorulur. Yaramım. What are you talking about? Same We can positions do this again. bitch. Dude, stop it, please. It's not fun. Okay, A long. There are some at A long. Flank. Okay, whatever. So Macadia is great. We are losing also, so that kind of sucks. Same place again, guys. Guys are at A long. Okay. Pampa. Yalnız burası B. Yes, Dark. There might be. Okay, he's not. Okay. Dude, not nice. Ne oldu lan yarram? Ne oldu? Port, Attılar. abusive voice chat, griefing. Ne sandın yarram? Ananı da çağır. Oğlum. Okay. You, dude, you've been reported.
Ananı da reportla. Oç. Yes, I've reported you. Ben gülüyor mu? Ben gülüyor mu? Because you're not fun to play with and you Oğlum ruin ben the game for Adıyamanlıyım lan, others. Adıyamanlıyım. Oğlum ben adama AWP ile headshot attım diye 7 gün ban yedim. Adam delirtme. Amına sikerim ha. Sorry, I don't speak French. Amına sikerim ha. Sen de Türkçe Yeah, konuş oç. French. Hep biz mi İngilizce konuşacağız? Kavat. We're talking Turkish. Okay, Okay. you motherfucker. Okay, do you know it, bitch? A-Long got flashed and the smoke. They're gonna come round Komik mi? and try Hayır and komik plant. mi? Onu bana söyle. Komik mi? Gülüyor mu? Okay, Be A-Long, quiet, I need Oç. some help. Bir kuat. Ananı sikerim. Ugh, this kid. Ne sandın yarra? Oh god, didn't see that coming. Ne sandınız yarra? They're coming from A-Long, so yeah, they good job. Ne sandın yarra? I hate to say it, but it was a good shot. We can do this pompalar. Adam olun akıllı. Someone cover the bomb. Everyone just cover bomb, basically. That's it. İvan, İvan. Good job, Stark. Thanks. No problem, dude. Allahu Ekber. Dude, are you on Sağ ol. drugs? Sen ne zengin bir çocuksun lan, bomba alıyorsun, orospu çocuğu. Komik mi? İvan komik mi? What are you talking about, dude? Ananın namı hakkında konuşuyorum, komik mi? I can't understand you. I'm covering A-Long. I'd appreciate some commendation. Ananın namına. Get A-Short. Ready, aim, fire. Double kill. Ananızın amına sis bombası atan pampalar. Oraya attım pampalar. Come on, come on, come on. Yaramın başı. Ne GG. sandın yarım? Yay. Pompalar, we can do this lan. Orospu çocukları. Are you on drugs, mate? İvan ananın amına flashbang atar sikerim oç. İvan, We. İvan, I love you İvan. Okay, thanks for that. I'm gonna go ahead and kill myself now. Okey. Git öldür. Duyulan mı kardeşim, duyulan mı? Kardeşim duyulan mı? Ne sandın yarra? Ne sandınız yarra? Good job. Okay, so my KDA is improved. I've got 2 MVP stars, and hopefully we're going to turn this around. Let's go, people. Usual place. No, I didn't buy Ivan. anything. Just Ivan. actually İvan, get a diffuse kit. I And some- love you, yes. Okay, thank you. duyulan mı? Duyulan mı kardeşim? No, Ananla I'm amına sorry. flashbang atayım. Duyulan mı? Short İvan A. duyulan mı? İvan duyulan Okay, mı? short A. They're at A, guys. They're planting A. Okay, I'm going kardeşim. Kim Kardashian, be quiet, please. Okay. Thank you. Sis bombası atılmış durumda her yere pampalak. By the way, Face Lam, they're at A, and the bomb has been planted. So yeah, we got that going.